Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Oktob. Nou konmans nou bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Kolonel Jean Atala i ganny promosyon pour vin nouvo Sef Deta Mazor Lafors Defans. Minister responsab pour Lanplwa ek Lazans Lantrepriz Sesel, SA, i donn en mizazour lo lalwa 13yenm mwan lapey ki'n vin an fors yer. Lotorite Plan in met bann zabitan distrik St Louis ek Bel Air azour lo plan litilizasyon later pour sa de distrik. Touzour dan bilten, Lofis Ombudsman in lans son sit web ki pou ede fasilit kominikasyon ant sa lofis ek piblik. Bann manm lasosyasyon dimoun ki pa vwar kler, parsyelman vwar kler, in fer aktivite an vil pour sansibiliz dimoun lo lenportans nou vizyon alokazyon Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki pa vwar kler e ki vwar kler parsyelman. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lafors Defans in ganny en nouvo Sef Deta Mazor, sa i Kolonel Jean Atala. Se Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti donn Kolonel Atala son promosyon e seremoni ti fer State House bomaten. I osi annan trwa lezot zofisye ki'n ganny promosyon. Sa ti dan prezans Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, e bann o zofisye dan pei, enkli manm Konsey Ladefans, Madanm e Madanm Kolonel Atala ti osi prezan. Kolonel Jean Atala ti zwenn Lafors Defans an 1991, kot 2 an pli tar i ti zwenn Gard Lakot. In fer plizyer formasyon aletranze e i annan bokou leksperyans dan komann bann bato ki'n fer misyon an mer kont piratri e trafik drog. I ti pran komann Gard Lakot an 2021. Bomaten, Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti donn promosyon Kolonel Atala pour li vin Sef Deta Mazor Lafors Defans. I ranplas ansyen Sef Deta Mazor, Simon Dine, ki'n pran son retret. Kolonel Atala in dir ki sa promosyon i en progresyon dan son karyer kot i pe ganny responsabilite an plis anver Lafors Defans antye, me toudmenm lanfaz i reste lo Lafors Maritim. Tou nou komodite, tou nou bann lezot laspe ekonomik i depan lo lanmer. Alor si i normal kot nou met lanfaz lo proteksyon e defans nou teritwar maritim, la kot Lafors Maritim i vin en konponan enportan dan Lafors Defans. I pa vedir ki bann lezot brans i ganny neglize, me nou tou nou travay an sinerzi ansanm, Lafors Aeryen, bann Special Forces avek Coast Guard pour fer bann loperasyon neseser lo lanmer, e sakenn i konplimant kanmarad. Lyetnan Kolonel David Arissol in ganny apwente Komandan Gard Lakot par enterim pour ranplas Kolonel Atala. Trwa lezot zofisye in osi ganny promosyon. Kaptenn Ivel Ernesta in vin Mazor, Mazor Said Mondon ek Mazor Didas Waro in vin Lyetnan Kolonel. Lyetnan Kolonel Lindsay Pierre in osi ganny promosyon, me li i lo en misyon aletranze. Dan son diskour, Komandan an Sef Lafors Defans ti dir ki bi Lafors Defans se pour protez byen e popilasyon Seselwa. Bann zofisye ki'n ganny promosyon, zot bann zonm ki pei i kont lo la en kantite. Nou konn bann defi e zot, zot in fer bann training apropriye e ozordi sakenn antre zot pe diriz en brans nou militer. Sesel i annan li en militer ki pa al rod problenm avek lezot pei. Nou en lafors militer ki pe protez bann byen ki nou pei i annan, me nou pe osi protez popilasyon Seselwa kont bann challenges, bann defi ki lezot i sey anbet nou popilasyon avek, e zot konnen egzakteman kwa ki mon pe dir. Komandan an Sef Lafors Defans ti al pli lwen pour demann manm Lafors Defans pour mentenir zot o nivo disiplin. Nou pa'n ganny okenn lensidan kot okenn zofisye in ale pour li fer bann keksoz ki pa agreab oubyen ki pa montre respe pour sa liniform ki i mete. Alors, mon demande ki nou mentenir sa nivo disiplin, lwayote anver nou pei Sesel e determinasyon pour nou kapab lev nou pei e fer flote nou paviyon pli o posib. E byento, nou ava annan en seremoni kot nou ava kapab demontre bann nouvo senbol Lafors Defans Sesel, ki ankor enn fwa i ava reflekte sa sanzman e sa transformasyon ki nou'n rode e ki nou pe anmennen. Me Lafors Defans li menm pe fer fas avek en defi, sa se mank lekipman ek personnel. Lakantite devlopman ki nou anvi fer dan Lafors Defans pour nou agrandi, pour nou kapab desarz sa responsabilite ki nou anvi, i nesesit ki nou increase nou kantite manm, nou kantite personnel ki annan dan Lafors Defans. E nou pe travay lo bann plan pour angaz nou avek bann lekol segonder, pos segonder, pour nou kapab fer en pe recruitment, pour nou ganny bann dimoun ase kapab, konpetan pour kapab zwenn Lafors Defans. E anmenmtan osi ankouraz bann dimoun, bann zenn Seselwa ki annan bann konpetans ki SDF i bezwen pour zot kapab zwenn. Alafen seremoni, gard doner ti donn nouvo Sef Deta Mazor en salye zeneral. Lazans Lantrepriz Sesel SA ek Departman Lanplwa, an kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel, pe al ofer formasyon pour bann biznis lo fason pour evalye performans zot bann travayer, la ki lalwa 13yenm mwan saler in vin an fors. Dan konferans lapres konzwent ozordi, kordinater formasyon kot SA, Evalina Joubert, in envit bann pti e mwayen biznis pour partisip dan sa sesyon formasyon. Lalwa 13yenm mwan lapey ti aprouve dan Lasanble Nasyonal semenn pase. Prezidan Larepiblik ti siny sa lalwa yer avan ki ti ganny pibliye. Pour sa bann konsiltan kapab asiste zot mannyer zot pou ranpli zot bann form. E dan sa training, i pou annan en form ki zot pou aprann ki mannyer pour zot kapab assess. Konmsi parey pour zot kapab evalye zot travayer, depi son le 1er Zanvye ziska le 31 Desanm, tou bann pwen ki pou kapab ed zot gidans, ki mannyer zot pou kapab kalkil sa lapey 13yenm mwan ki zot pou donn zot travayer. E pour zot kapab partisip ladan, tou dimoun i ganny envite, zot kapab kontakte lofis SA ansanm avek lofis kot Guy Morel Institute, e zot kapab ganny form lanrezistreman, e osi ler zot a vin attend sa training, zot ava ganny plis detay, plis lenformasyon, ki mannyer ki zot pou kapab fer li anmenmtan ki zot osi zot kapab benefisye. Avek lalwa 13yenm mwan lapey ki'n vin an fors, Departman Lanplwa in zwenn avek lapres pour eksplik en pe sa ki dan sa lalwa ki aplik pour anplwayer dan prive. Son direkter egzekitif, Véronique Bresson, ti donn en prezantasyon lo fason ki 13yenm mwan lapey sa lannen pou ganny kalkile e peye pour travayer dan prive, baze lo formil performans. I dir ki 13yenm mwan lapey i drwa tou travayer, enkli bann dan sekter prive. Pour sa lannen, nou pe dir si en anplwayer li volonterman, i anvi, par en fason ki i anvi ankouraz son staff, i anvi pey sa travayer son 13yenm mwan pour sa 8 mwan ki'n la, 9 mwan ki'n la. Gouvernman in deside pour dir pour sa osi pran en tax exemption pour sa peyman ki si sa i ganny fer volonterman. En anplwayer i lib pour li entrodwir son sistenm ki li i anvi pour li appraise son staff. Lalwa pa pe fer okenn provizyon pour dir met sa la dan ou appraisal, fodre i annan sa, fodre i annan sa, fodre i annan sa. Gouvernman pa pe antre dan loperasyon sa biznis. I annan en provizyon ki lalwa in mete, ki bann konze ki otorize anba Lalwa Lanplwa. Par egzanp, ou annual leave, ou sick leave, maternity leave, paternity leave, sa anplwayer pa pou kapab met li konman en fakter pour li appraise ou. Eski i annan lezot rezon apard ki absenteeism ki en anplwayer pou redwir sa lapey? Lalwa 2016 i fer provizyon, par egzanp, si sa travayer in al overseas training pour plis ki 14 semenn overseas, anplwayer i kapab, sa travayer pou ganny pro rata. Savedir pa pou ganny antye son saler, anplwayer pou bezwen tir sa ekivalan sa kantite zour ki in absan lo son training. Apre, nou annan, si en dimoun in pran unpaid leave pour en serten kantite letan, plis ki en mwan, sa osi, sa travayer pou ganny pro rata, sa anplwayer pou bezwen tir sa porsyon. Apre, si en dimoun in ganny detain dan custody lapolis, lapolis in bezwen detain li, sa porsyon letan osi, sa anplwayer i kapab tire lo son 13yenm mwan lapey e pey li ladiferans. Si en travayer pa santi ki satisfe, i kapab al kot son anplwayer premye, apre kot zot, kot lanplwa pour lodge son grievance. Me selman ki deadline ki zot donn sa dimoun pour li kapab fer sa? Sa travayer i ganny son lenformasyon from son anplwayer, zot asize, zot diskite, e si pa, at the end, i napa en solisyon, li ankor vreman i pa satisfe, then i annan 14 zour pour li vin kot Departman Lanplwa pour lodge son grievance. Nou al lo en lot size aprezan. Lotorite Plan in prezant bann zabitan Saint Louis ek Bel Air en premye versyon plan litilizasyon later pour sa de distrik. Sa ti fer pandan en rankont konsiltativ piblik pour bann rezidan sa de distrik. Lobzektif sa plan se pour fasilit travay Lotorite Plan kot i konsern nouvo devlopman dan bann distrik. Bel Air ek Saint Louis i de parmi sa wit distrik ki form parti lavil Victoria. Dan kad zefor gouvernman pour asire ki annan devlopman soutenab dan bann distrik, Lotorite Plan in prezant premye versyon zot plan litilizasyon later pour distrik Saint Louis ek Bel Air avek serten zabitan sa de distrik. Sa ti fer pandan en rankont piblik. I donn nou gidans kote bann diferan kalite aktivite i kapab ganny fer. Par egzanp, si i annan bann aktivite lagrikiltir, kote ki kapab ganny fer, aktivite rezidansyel, kote ki pli bon, endistriyel, ki mannyer ou marye tousala ansanm, kote ki ou proteze, i pou kapab annan serten kontrol lo lafason ki mannyer nou devlope. Msye Bell in osi azoute ki sa plan litilizasyon later pou ed Lotorite Plan pli byen zer landrwa kot zot plas diferan lenfrastriktir letan zot pe planifye bann nesesite en lakominote, pour osi asire ki sa bann devlopman pa enpakte leta bann resours natirel. Enn bann keksoz ki nou pran kont ler nou pe fer land use e mazin lo density, e sa ki nou apel bann surface runoff, sa i bann delo ki ganny zenere avek bann building, twatir, swa bann konkrit ki nou annan. So, kapab ganny bann levennman kot i annan bann flooding. Lezot laspe osi ki nou gete, i bann lasaler ki bann building i generate. Ozordi nou pe servi konkrit. Konkrit i gard lasaler. E osi nou bezwen mazin lo nou bann desarz. Sa osi i en keksoz ki an konsern. Par egzanp, letan napa central sewer line, kot nou pe servi sistenm septic tank, soakaway. Apre osi nou get size bann later. Normalman bann later i annan bann kontrol lo bann diferan size. Ler ou pe subdivide, si ou subdivide, i annan serten kontrol lo la, e sa i regilariz en pe pour kapab kontrol en pe bann keksoz ki mon'n fer koz lo la, ler nou pe get density. Dernyen plan litilizasyon later ti fer an 2013. Msye Bell i dir ki parey sa enn avan, letan enn nouvo i finalize, pou napa okenn sanzman ki pou ganny fer avek, anvi ki Lotorite Plan pou servi sa plan pandan sa prosen 10 an. Se pour sa rezon ki Lotorite Plan pe organiz sa bann rankont piblik, pour donn bann rezidan loportinite pour fer serten sizesyon avan ki sa plan i finalize. Larivyer ki desann Quincy, ouswa lo lot kote, tou sa bann larivyer in ganny servi konman bann service corridor pour telefonn avek sewage. E laplipar telefonn nou pe regarde pour dir zot pe blok sa bann landrwa akoz letan nou pe get bann volume devlopman pe ganny fer e volume delo ki pe sorti lo bann propriyete, tousala i ganny channel dan larivyer. E tou bann debri ki vini, eski, ki zot plan pour lavenir? Akoz nou, sa bann larivyer i reste menm grander, me devlopman i increase. Letan ou pran semen kot Banbou, ou monte kot bis i vire. Ou monte, i annan en gran rout la ki'n fer, e letan ou fer letour pour al anler, i annan en bon pe later la, ki mon krwar i vag, ki pa pe servi, lo kote gouvernman, Eski zot advise sa bann dimoun, zot diskite ek zot, sey fer keksoz, akoz i mank en ta landrwa pour fer lakaz? Nou tou nou konnen aktyelman la i koute pour fer lakaz. Gouvernman napa mars anler la, i pa posib, si i annan okenn posibilite, zot as gouvernman, zwenn sa bann dimoun ki annan bann later prive ki pa ankor devlope, e propoze ki zot as gouvernman, zot kapab asiste, zis pour fer semen, let's say. Zot pou bezwen servi later a bann dimoun, selman the fact ki ou'n fer semen i pli fasil pour materyo al kot lakaz. Sa bann rekomandasyon e konsern ki'n sorti dan sa rankont pou ganny analize e si i annan nesesite, Msye Bell i dir ki zot pou fer serten modifikasyon avek sa plan. Sa bann rankont konsiltativ avek piblik pou osi fer dan lezot distrik. E vi ki lakantite dimoun ki ti prezan kot sa rankont konsiltativ ti bokou pli mwens ki Lotorite Plan ti pe ekspekte, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in lans en lapel avek piblik pour vin sa bann rankont an vi son lenportans pour devlopman bann distrik. Mon vreman konsernen lo nivo partisipasyon ki zot in partaz avek mwan. Alors, konman minis responsab, i mon devwar pour mwan ankouraz bann zabitan sa bann distrik ki fer letour. Pour le moman, nou pe pran bann distrik ki dan rezyon lavil Victoria. E i tre enportan ki zot pran sa bann konsiltasyon o serye, pour zot konnen pour zot menm ki bann propozisyon devlopman dan lavenir, bann zone devlopman dan zot distrik. Akoz i neseser ki zot fer sa la, zot kapab met zot pwennvi, zot met zot pwennvi devan, akoz i pou tro tar apre, ler sa bann land use plan i vin en dokiman legal. So la i zot letan pour zot donn zot pwennvi, partisipe, ki mannyer zot vwar zot distrik pou evolye dan lavenir, la zot sans. So, semenn prosenn nou pou al fer menm sesyon, Merkredi, pour kouver distrik Mont Fleuri ek Roche Caiman. E la nou pou fer sa dan biro distrik, dan sant kominoter Roche Caiman. Epi Zedi, nou pou al kouver Plaisance ek Les Mamelles, e nou pou fer sa dan sant kominoter Les Mamelles. Parey pour nou mete lo Nasyon, nou advertise lo SBC, pour fer 4h30 ziska 6h diswar. Mon priye zot tou kapab tourn dan lakour, zot kapab partisip apre travay, I mean. So la i en sans pour zot profit sa bann sesyon, sa bann konsiltasyon, e partisip aktivman dan lavenir zot distrik. Nou kontinyen avek nouvel. Lofis Ombudsman in lans son sit web ki pou ede fasilit kominikasyon ant sa lofis ek piblik. In fer sa a lokazyon Lazournen Mondyal pour Ombudsman ki selebre tou le dezyenm Zedi pandan mwan Oktob. Sete Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy ki ti ofisyelman devwal sa sit web dan en pti seremoni bomaten ki ti asiste par bann partner kle sa lofis. Avek sa nouvo sit web, lofis Ombudsman in bezwen osi kree en nouvo logo. The website has been an ongoing project from before I came in. It hadn't been completed, and then we lost the original draft, the original project, because it was hacked apparently. And so we started over. The main focus was for it to become a communication tool. We needed to make sure that we could reach out to the public and the public could understand what we were doing, really a communication education tool, because we didn't have the capacity to be able to go out and carry out training programs as such. And as we were going into that exercise, we realized that we didn't have a high definition image of the existing logo that had been, the seal that had been there previously. We wanted something very local, very specifically local, and we didn't want to use the Coco de Mer, which we felt too many people were using anyway, so we were trying to find what flower could we find, and that's how the idea came up that we would use the jellyfish plant, which is a very highly endangered species. We decided the jellyfish plant may not be the most beautiful plant in the world, but it has a story. It's got a lovely story to tell. It's a plant that defies everything. It's been defying nature. The scales obviously are part of the exercise that we do. We try to balance the issues that come through and remain objective and impartial. And the doves, which are the ultimate exercise is to bring about peace. And the doves were for that, for peace. And collectively, they're brought together in the colours of the national flag. So we thought that it was an exercise that we felt could tell a good story. Lansman sa sit web i parmi bann dernyen aktivite ki Madanm Tirant-Girardy pe fer konman Ombudsman, an vi ki sa i dernyen lannen ki i pou dan sa lofis. The highs were definitely the excitement of the job, and I found that being able to do what the job really involves, what it's set out to do, it has been a challenge. It's been very difficult trying to do that, but when I have been able to do it and do it well, it's very exhilarating. It's a very exciting exercise, and I hope that the person who comes in after me will have as much fun in a way, because it's a fun way of, I know we're dealing with people's sorrows sometimes, and there's not much fun in that, but it's still fun to be able to make things happen and happen for the better. Lows, there have been lots of lows as well, obviously. Some of the lows have been, well, one of the main lows has been the funds, the difficulty being able to sort of think outside the box, because sometimes you're so constrained by your specific circumstances, and trying to get smart ideas about how you can circumvent the difficulties has been a challenge. Because of the smallness of the budget, sometimes we've not been able to get the right people, the people that we were really aiming for. And you have to make do, and sometimes you get frustrated people also because of that. Lapolis i dir ki i pe fer lanket dan en ka swivan rapor ki en pti garson 11 an in ganny pran par en zonm dan en loto nwar deor baro kot lekol primer Plaisance. Sa pti garson ki reste Roche Caiman ti ganny sans sove apre ki sa drayver ti'n arete, debarke e kit li tousel dan loto par lao dan semen legliz Cascade. Rapor sa lensidan ti fer kot kordgard Mont Fleuri ver 5 er mwen 10 yer par tantin sa pti garson ki ti'n vwar li tousel lo gran rout Cascade e apre tann son zistwar. Pandan ki i pe fer son lanket pour rod sispe enplike dan sa lensidan, lapolis pe dekouraz bann post lo rezo sosyal ki montre portre, video oubyen fer komanter an referans avek sa ka e osi lezot ka ki kapab afekte son lanket. Lapolis pe demann dimoun ki annan lenformasyon kredib an relasyon avek sa enn ka pour kontakte biro CID irzan. E dan menm laliny, lapolis pe tret serye alegasyon ki i annan trwa transpor avek dimoun maske ladan ki pe fer letour lavil dan milye lannwit e pran dimoun pour al konman garanti aletranze pour zot bann tranzaksyon drog. Lapolis i dir ki ziska prezan i napa rapor formel dimoun ki'n manke pandan sa bann dernyen zour ki'n ganny fer kot zot, e zot pe demann nenport endividi ki kapab konfirm sa alegasyon pour kontakte biro CID irzan. In donn garanti ki zot idantite pou reste konfidansyel. E konsernan sa de zonm, sa papa ek son garson ki ti ganny trouve mor se zot Reef Estate Sanmdi bomaten, lapolis i dir ki lanket e rapor medikal in demontre ki napa aksyon malisye dan zot lanmor. Se ti manm lafanmir ki reste ansanm avek zot ki ti raport sa lensidan avek lapolis. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki pa vwar kler e ki vwar kler parsyelman. Sa lazournen i selebre tou le dezyenm semenn mwan Oktob. Tenm pour sa lannen i Kontan nou lizye. Isi Sesel, bann manm lasosyasyon dimoun ki pa vwar kler e parsyelman vwar kler, SAPVI, in fer aktivite dan zarden Camion Hall anvil pour sansibiliz dimoun lo lenportans nou vizyon. Pour siport sa lasosyasyon, lakonpannyen telekominikasyon Cable Wireless in fer donasyon 50 000 roupi avek sa lasosyasyon. Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Georges Doffé, ki ti prezant sa tyek avek tyermenn lasosyasyon SAPVI, Brigitte Lablache. Sa pti seremoni ti deroul dan prezans Minis pour Lasante, Peggy Vidot, e bann manm sa lasosyasyon. E nou, nou anvi siport SAPVI pour promouvwar plis sa sansibilizasyon dan lakominote, pour ed ankor plis sa bann dimoun ki annan sa bann problenm. De son kote, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in reasir dimoun ki pa vwar oubyen ki parsyelman vwar kler ki zot kondisyon pa lafen. In osi demann lezot dimoun dan lanvironnman pour sanz zot konportman anver sa group dimoun. It is clear that some loss of eyesight could have been prevented. This is not the case for many others. What most of our fellow countrymen and women who have lost their eyesight know and show is that the loss of your eyesight is not the end. There can be, and there is, life and light after it. So, to all those of us who still have our eyesight, I say to us today, let us prevent what can be prevented. Let us avoid what we can avoid. Let us do our utmost to find out as early as possible if we have an illness that can lead to loss of eyesight, so that we can seek treatment and comply to it. Pour mark sa lazournen, plizyer bann adilt ensi ki zanfan ki pa vwar oubyen ki parsyelman vwar kler ti la pour ganny plis ledikasyon lo zot kondisyon. Philippe Louise i dir ki i ti perdi son vizyon anviron 5 an pase. Auria Barbe, li, i ne pa vwar kler e i pe swiv son letid Plaisance Primer. Leson pa tro difisil, selman i gou. Ki ou servi pour lir, pour Servi Braille, servi devwar, e amelyorasyon avek bann lekipman. I sonm, pour war, i konmsi i dan nyaz, ou swa laform dimoun, me sa i annan en pe letan ki mon ganny apre 5 an pase, mwan. Kwa ki ou krwar ki'n fer ou ganny sa kalite kondisyon? Well, pour mwan, mon krwar se dyabet ki annan, dyabet, tansyon, tou la. Mwan, sa konsey mon pou donn dimoun, se fer sir vey zot lasante. Annan bokou mon tann dir, li konmans ganny problenm ek lizye, lizye i konmans sonm. Mon konsey se al get zot lizye, akoz letan ou napa, ou pa war kler la, en ta problenm ou pas ladan. Fodre ou ladan, si ou de pou. Bann zanfan ki annan problenm vizyon ti ganny kado bann lekipman ki zot pou kapab servi dan lekol. Sa bann lekipman ki'n partaze, bann donasyon ki zot in resevwar. Pa akoz zot pa vwar kler ki zot napa talan. Auria Barbe i zwe keyboard e i osi sante. In osi resit en poenm avek tit Mon ti a kontan vwar. Zot dir ki lakansyel i tre kolere e zoli. Mon ti a voudre vwar. Zot dir ki sa soley for ki pe tape lo mon lapo i won e i zonn. Me anfen, mon ti a voudre vwar tou. E sekreter Lasosyasyon Dimoun ki pa vwar e parsyelman vwar kler, SAPVI, Rosabelle Hoareau, i dir ki zot anvi plis vizibilite e ki zot ankor pe rod en biro pour kapab pli byen fer zot travay la ki zot pe ganny plis manm. Nou le osi devlop, menm lo radyo nou'n fer, epi nou le devlop osi bann lartik dan bann papye Nasyon, etsetera. E apre osi, la nou'n konmans bouze, nou pe fer bann cane training, nou le advance, akoz i annan bokou plis nouvo manm ki nou'n gannyen. Akoz sa bann aktivite ki nou'n fer lo televizyon, aparaman i mars vreman byen pour fer dimoun aware ki zot pa tousel. I pa akoz ou pa pe war byen, ouswa ou pa war kler ditou, ki ou'n perdi. Setadir ki ou bezwen sorti, kontakte nou, nou a zwenn ansanm pour fer en fanmir, pour nou kapab sorti, nou fer Leta, gouvernman okouran nou bann problenm, issues accessibility dan semen, e accessibility dan buildings, menm nou pe rod en lofis ziska ozordi zour pour nou kapab zwenn, akoz nou pe ganny plis ek plis manm. Apard rod bann lekipman pour bann dimoun ki annan problenm avek zot vizyon, Madanm Hoareau i dir ki SAPVI i anvi envestir dan lekipman ki ti a ed zot prodwir zot prop zournal. avek nou. Bann etidyan depi nivo primer ziska pos segonder ki'n partisip dan en konpetisyon lar alokazyon Lazournen Enternasyonal Rediksyon Dezas e Risk, IDDRR, ki ozordi, in resevwar zot pri apremidi. Sa ti pandan en pti seremoni kot Lalyans Fransez. Sa konpetisyon ti organize par Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, an kolaborasyon avek Lalyans Fransez e Minister Ledikasyon. Sa lazournen in deroul anba tenm Alert ek Aksyon a tan pour sov lavi. Sete ver lafen Out, konmansman Septanm ki Divizyon Dezas ek Zesyon Risk, DRMD, ti lans sa konpetisyon lar lo rediksyon dezas ek risk avek lanfaz lo tsunami. Sa divizyon i dir ki'n ganny selman en karantenn travay sorti kot etidyan depi nivo primer ziska serten pos segonder. Napa bokou lekol ki'n ganny reprezante dan sa konpetisyon e tou bann partisipan in sorti dan serten lekol piblik lo Mahé. Direkter Zeneral DRMD, Msye Robert Ernesta, e reprezantan plizyer sponsor ti la pour prezant pri. Lekol primer Bel Ombre i lekol ki'n annan pli gran partisipasyon dan sa konpetisyon, ki fer ki in sorti meyer dan sa kategori. Me premye pri dan kategori primer in al pour Mika Felix, en fiy P4 sorti lekol primer Baie Lazare. Desen i montre en lemonn ki pe ganny maltrete par nou akoz bann aksyon ki nou'n fer. Par egzanp, koup pye dibwa, lafimen dan ler. Dan kategori segonder, meyer lekol in al pour Mont Fleuri. Se zot etidyan S4, Shania Pierre, ki'n ranport premye pri. Shania in osi ranport Star Prize sa konpetisyon, pri ki'n sorti kot Minis pour Zafer Entern, Msye Errol Fonseka. I dir in pran anviron en semenn pour fer sa travay. Mon santi mwan vreman fyer akoz mon pa ti pe ekspekte, premyerman. Apre mon desen, mon pe demontre konmsi sa bann diferan kouler parey ou war, parey ble, zonn, roz, rouz, konmsi reprezant latanperatir gradyelman ki pe ogmante sak lannen. Konmsi lanmer parey ou war pe montre nou, me nou pe tenir nou lemonn avek tou sa bann difikilte ki nou pe pas avek. Sa rouz i montre plis for dan nou lefitir, me vrete si nou pa take care of our planet. Dan kategori pos segonder, premye pri in al pour Caleb Simeon, ki en etidyan Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT. Konman pri, bann etidyan oubyen lekol in resevwar materyo edikasyonnel, sertifika, kart manm Lalyans Fransez, pri larzan e dinen parmi lezot. Nou'n deside involve bann manrmay lekol akoz parey ou konnen sa awareness lo rediksyon risk i bezwen konmans en pe pli boner. So nou'n deside pour involve zot, pour fer zot en pti pe pli aware of kisisa bann hazard, kisisa bann dezas, kwa bann risk, pour zot pli ganny konpran, apre an grandisan, zot a kapab pli ganny konpran sa konsep li menm. Legzibisyon sa bann travay kot Lalyans Fransez pou reste ouver ziska le 4 Novanm, ki lazournen memoryal mondyal tsunami.